Биһиги дойдубутугар 2005 сыл ураты суолталаах сыл буолар. Ол курдук, 80 сыл анараа өттүгэр биһиги дойдубут Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Улуу Кыайыыны ситиһэн, манна бу юбилейа быйылгы дьыллаахха бэлиэтэниэхтээх. Иккис аан дойду сэриитигэр бу Аҕа дойду сэриитэ биир улахан эмиэ суолталаах эпизод быһыытынан биллэр. Онтон бу салгыы Дьоппуон сэриитэ диэн сахалыы ааттаах сэрии бу советско-японская война диэн атырдьах ыйыттан балаҕан ыйга дылы буолбут сэрии баар. Бу ситэ үөрэтиллибэтэх иллэрэ эрэ сыл бу Россияҕа официальный бырааһынньык быһыытынан биллэриллибит сэрии буолар. Манна бу советская армия улахан кыайыыны ситиһэн турар. Дьиҥнээх бу Блицкриг доктрината диэн немецкэй доктринаны олоххо киллэрэн кылгас кэм иһигэр үрдээх улахан сиринэн армияны үнтүрүтэн улахан кыайыылаах буолан турар. По окончании войны в Европе главы трех союзных держав провели свою последнюю встречу в Потсдаме. Общий враг Гитлер был повержен. К этому времени американские вооруженные силы и их союзники по существу разгромили японский флот и авиацию и подошли к островам, собственно, Японии. Но у Японии оставалась еще многочисленная сухопутная армия. Еще в Ялте Сталин обещал через 2-3 месяца после окончания военных действий в Европе вступить в войну с Японией. Түһүлэһиини буоллаана киниттэн улаханнык Америка президенэ Рузвельт, Франклин Рузвельт хайаабыта. То диэтэххэ кини өскөтүн бу Сэбиэскэй Союз кыттыспатаҕына, биһи бу Японияны утары сэриигэ үрдээх уһуннук хэрилиэхпит уонна үрдээх элбэх Америка халлааттар өлүөхтэрэ диэн. Ону Сталин буоллаҕына сөбүлэспитэ. Хотя ити хаана Японияны кытта нейтралитет түһэрсэн олорор этибит. Ол нейтралитет төрдүнэн буоллаҕына Биллэрин курдук, Халкин-Голга уонна Хасаҥҥа ити японецтар киирэ сатаабыттарын да кыайтарбыттара, кыайан киирбэтэхтэрэ. Дьиҥинэн буоллаҕына, японнар Кентукей диэн былааннаах этилэр. Ол былаан быһыытынан бу Сэбиэскэй Союзка кинилэр олох даҕаны эрдэ хаба түһэннэр, төрдө сылга да бэл диэтэр Гитлер иннинэ хаба түһэннэр Уралга диэри тиийиэхтэ тиийэр улахан Кентукей диэн былааннарын оҥостубуттара. Ол былааннарын олоххо киллэрээри дьэ Сэбиэскэй Союз границата уонна Монголия таһыгар биир мөлүйүөннээх Квантунскай армияны тэрийэннэр границаҕа олохтообуттара. Гита сэриитэ хаҕаламмытыгар Япония Ол армиятын тутан турдар даҕаны Сэбиэскэй Союзка түспэтэҕэ. Онно Гитлер кинилэри үрдээн ыксата сатаабыта, хайаан да бу били Сэбиэскэй Союз икки өттүттэн сэриилиэххэйин диэн. Онно ол биир модьуйуутунан буоллаҕына кини туох диэн эппитэ. Бу оччоҕутугар эһи харбат истэххитинэ Уралга диэри мин эһиэхэ барытын биэрэбин бу Сибиири диэн. Ону буоллаҕына дьоппуоннар туох диэн хайаабыттара. Бастатан Москваны ыл диэн, оттон Москваны ылыы табыллыбатаар иккистээх хайааһыныгар аны Сталинграды ыл диэн. Ол эмиэ кыаллыбата. Ол түмүгэр Германияны кыайыы кэнниттэн дьэ кистэлэн бэлэмнэнии хаҕаламмытынан барбыта. Росы, березы, русые косы, девичий милый взгляд, Там, где ждут сегодня нас, на лугу в вечерний час. Мен 1924 сыллаахха Таатта оройуонун Күнээйи нэһилиэгэр Сянье диэн алааска күн сирин көрбүтүм. Ити хаас кулун тутар аҕыс күнүгэр төрөөбүппүн. 41, 42, 43 сыллардаахаттан мин училищеҕа үөрэнэбин. Наһаа ыарахан сыллар ааспыттара. Училищем бүтэһик курсугар үөрэнэ сылдьаммын Потапов Алексей уонна Местников Ганя диэн Чурапчы уолаттара миигин кытта биир курска үөрэнэр уолаттардыын армияҕа барарга военкомакка киирэн көрдөһө дьыбыппытын кыайыы биһи диэки буолан эрэр уонна бу Саха сиригэр особенно хоту улуустарга учууталтары суоҕу онон үөрэххитин кытаатын бүтэрин диэн аккаастаан испиттэрэ. Ол иһин мин дьэ бүтэрэрим баара-суоҕа икки эрэ ыйтан ордук хаалбытын кэннэ. Бара үөрэхпин бараан бараммын дьэ Чөркөөхпөр төннөбүн. Онно бараммын хаайыны холкуоска үлэлээн бараммын күөнүгэр Петр Николаевич Никифоров диэн оскуола директора миигин воспитателынан интернакка ылар. Эһиилгитигэр ровно кыайыы буолар. Ол кыайыы кэнниттэн араазы повестка тутабын уонна бэс ыйын саҕаланыытыгар армия 45 сыллаахха ыҥырыллан барабын. Ити 20 саастаахпар. Бу сэриигэ Саха сириттэн сүрбэ үс, сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс, сүрбэ алта, оннооҕор сүрбэ сэттэ сыллаах төрүөх дьоннор кыттан тураллар. Бу дьоннор сэрииттэн төннөн кэлэн эйэлээх олугу тутууга үөрэххэ даҕаны, үлэҕэ даҕаны инники сылдьаннар бу Саха сирин сэрии кэннинээҕи олоҕор улахан күүс-көмө уонна оруолу ылбыттара биллэр. Монголияҕа уонна Дальнай Востокка сэрии устатын тухары турбут саллааттар барыта эдэр уолаттар этилэр. Олор буоллаҕына этэргэ дылы сэрии диэни билбэккэ, ну, быстах ытыалаһыылар эрэ бааллар этэ. Ол иһин буоллаҕына кинилэр биллэн туран опыттара суох улаханнык хотторуохтара диэн Сталин анараа били кыргыһыыны бааспыт сүрдээх Вообще Япония сэриитигэр биһи аймахтан түөрт киһи кыттыбыта. Оттон Адай сэриитигэр 12 киһи. Оттон мин аҕам уонна үс таайым буоллаҕына бу Япония сэриитигэр 18-таах уолаттар онно олорбуттара. Онно ол били аҕам этэринэн дьэ кэллилэр ээ диир. Түөстэрэ барыта мэтээл диир. Улахан баттыспах баа тааҥка диир, сөмөлүөт баа дьэ аҕаланна дьэ олох бэлэмнэнэ аайан туран. Дьэ уонна тиийэн Мальта станция Иркутскай областка байыаннай үөрэ барабын. Дьэ ол бириэмэ аны сэрии суох буолла дии саныыр этим. Отугам дьэ ол август саҕаланыыта биһиги Советскай Союз Японияҕа сэриини биллэрбитэ. Три фронта одновременно должны обрушиться на врага. Забайкалье, Забайкальский фронт. Амур, Второй Дальневосточный фронт. Приморье, Первый Дальневосточный фронт. Забайкальские и Первый Дальневосточные фронты наносят удары с запада и с востока и, соединяясь в районе Чанчунь, рассекают Маньчжурию на две части, окружив и изолировав таким образом всю японскую и квантунскую армию со всеми ее укрепленными районами. Одновременно Второй Дальневосточный бьет с севера на юг, рассекая японские группировки, расположенные на Амуре и Сунгари. Ата биллэрин курдук ити сэрии халаммытыгар дьэ границаны тоҕо көтөн Япония ити икки өттүттэн киирбиттэр. Квантунская армия курдук туохха ити Дальний Востоктан бу даһаҕалаан биир миллионнаах киһи ити Читанан турата. Аны буоллаана Жуковта ити Василевскайдаах бу маннык быһахсан биспиттэрэ икки өттүттэн. Икки өттүттэн Дальний Востоктан онно бу Монголия өттүттэн инньэнэн буола бу манна эргитиигэ хаалан хаалбыттара. Ол иһин буола хүртэ сэрии үрдээх түргэнник бүппүтэ. Холобура би мин аҕам ол кэпсииринэн кини танкист этэ. Кинилэр ол танковай били колонналара олох дьэ баран Чанчук куоракка тиийэ барбыттара. Онно улахан утарсыыны көрсүбэтэхтэр. Границаҕа кинилэр сэриилэһэн тоҕо суох кыргыллаллара чахчы ол иһин куоппуттар этэ. Инээнэн границаны туоруурбутугар улахан туох даҕаны утарсыыта суох японецтары кэннилэриттэн эккирэтии буолбута. Именно кимэн киириигэ ол онно бастаан буорҕааттан кэлбит туохтар барбыттар улахан колонна ол кэннилэриттэн ити дьагырыныса турбут уолаттар барбыттар. Онно ити ахтыылартан көрдөххө хаамай хүрүннээн ити Гоби Гоби уонна хайлар туохтарын хайларын онно туруллары онно улахан эрэй көрбүттэр. Онно били степ булла, онно кумах куйар Инньэнэн буоллаҕына дьэ үрдэ улахан туох утатыы барбыт. Аны буоллаҕына били этэргэ дылы күҥҥэ биир эрэ курууска ууну биэрэллэр эбит. Онтон ордук Ол аҕалыыта, таһыыта эмиэ туох буолла. Уонна сүрдээх түргэнник манныга барбыттар. Инньэнэн буоллаҕына тыыллара барта кэннилэригэр хаалан хаалбыттар, кыайан хааччыйбакка. Но война тут вовсе не была прогулкой. И в плен здесь сдавались только после отчаянного сопротивления. Японцы отступали. Уходя, они взрывали мосты, немногие мосты через большие реки. Вперед! Темп наступления составлял до 50 километров в сутки, а порой и больше. Хайлар крепеһин ыларга 10 күнү быһа сэриилэһэллэр. Үс төгүл маннык хардары таары. Ол онно дьэ немецтэр э, то японнарга смертниктэр диэннэр бааллар эбит. Ол буоллаҕына билэтэргэ дылы кыдьык аҕам бэйэтэ кэпсиир этэ. Эмиэ кыдьык олох пулемекка маннык тугунан сыабынан бааллан баран олорор өлбүт саллааттары көрбүт этэ. Уонна буоллаҕына били туох дьааһыкка били взрывчатка тутан бараннар утары сүүрэн тахаллар эбит ол тааҥкаҕа. Ол тиийэн Хайалаар куоракка дылы улаханнык сэриилэспэккэ тиийэн баран дьэ Хайалаарга тиийэн дьэ сэриилэһии буолбута. Куорат иннигэр электростанция, военный городок диэн баар эбит. Олору дьэ сэриилээн маҥнайгы күҥҥэ ылбыппыт. Уонна куоракка киирэргэ улахан элбэх дуоттаах, суоттаах баал оҥорбуттар этэ. Олору ону кыайан туораабатахпыт. Онтон сүрүн күүстэр дьэ кэннибититтэн кэлэн куораты төгүрүйэн алта дивизия диэбиттэрэ. Төгүрүйэн сэриилэһии буолбута. Үс күн сэриилээн нэһиилэ хайалаар куораты босхолооһун уотта. Онтон билиэннэйдэр бэйэлэрэ хайаҕа буотун уон уонтан тахса устата кытайдары тэбилэтэн хайа анныгар улахан сыалай дивизиялар сылы быһа олорон сэриилэһэр укреплениелары оҥорбуттар этэ. Инньэ ол хайаларыгар киирэн куоппуттара. 14, 15, 16 чыыһылаҕа үс күн онтон таһаарбакка төгүрүйэн ыттахпытына дьэ дуоттар, суоттар амбразуларыттан үрүҥ былаахтар быганнар бэринэр бэриммиттэрэ. Онон баара-суоҕа нэдиэлэ эрэ сэриилэһэммин бүппүтүм. Ол билиэннэйдэри төннөрөн Читаҕа аҕалан туттарбыппыт уонна кэнники биир сыл устата билиэннэйдэри бэйэм мас үлэтигэр үлэлэтэн надзиратель быһыытынан сылдьыбытым. Ол кэнниттэн үс сыл дьэ воинскай чаастарга баран сулууспалаабытым. Ийэтэ Сиипсэбэ диэн, Маайа диэн. Онон бу Тааттата сиэннэрэ буолар. Суоруна буоллаан сиэним диир этэ бу киһини. Ол чахчы кырдьык оннук ээ. Вот так. Сэриигэ кыттан дьолу бэйэнэн көмүскүүр чаас оҕуста. Хорсун санаа эр хаан, тулуур быраҕыа суоҕа миигин, өссө түөспэр уотум оонньуур бүс-бүтүнээ сүрэҕим. Хаарыан дойдубут дойдубун хаалларан хайдах өлүөх тустаахпыный, кыргыһан кыайан баран суох мин өлүө суох тустаахпын. Наһаа үчүгэй хоһооннордоох диэн дьоҕулу. Бу хаачыс кэмэ санаабар армия барыан аҕай иннинэ туох түспэ хааскыта быһыылаах. Онон кини саманнык көрүгүнэн дьэ ол Залеры станция диэри алын Бэстээхтэн сылгы үүрэн тиийиитигэр сылдьыбыт буолуохтаах. Уонна маннык сылдьар туругунан илиҥҥи сэриигэ баран кыттыбыта буолуо дии саныыбын. Иккис нүөмэрдээх пулеметчик этэ. Онно бааһыраахтыыр, бааһа наһаа улахан этэ. 1905 ордуна түөрт сыллаахха Москваҕа үөрэнэ сылдьан иккистээн эпэрээссийэтин сирэйин көннөртөрбүтэ. Дьон дьаҕала хайдах тыыннаах хаалбытай дии. Дьэ да наһаа интэриэһинэйдик хаалан турар. Ону киниэхэ Пушкин көмөлөһөн турар, Александр Сергеевич. Тугунан диэ, Задыры станция тиийэннэр сылгылары туттарбыттар. Сылтан ордук айаннаан тиийэллэр. Кыһыннары, сайыннары. Туох да тоҥуу-хатыы баҕаны көрсөннө тиийээхтииллэр. Ол сылдьан колхознай ырыынакка тиийбит. Онно Пушкин избранное произведение диэн талыллыбыт айымньылара диэн сүрдээх халын тастаах улахан баҕайы кинигэ кинигэни 25 сокковыйга атыыласпыт. Дьэ ону кыбынан тиийэн кэлэн баран уолаттары эрэппит. Дьэ уолаттар дьэ наадалаах кинигэбин не буллум. Дьэ мантан ыла мин Александр Сергеевич Пушкины ааҕыам буоллаҕа. Уонна Евгений Нины тылбаастыырбар дьэ миэхэ наһаа көмөлөөх буолуоҕа диэн эппиттээх эбит. Ол тылын толорон, 1905 сыллаахха дьон дьоҕула Евгений Онегины тылбаастаах кинигэнэн таһааттарбыта. Ол, ол сэриигэ киирэригэр Сенерэ Түнтүркэйэ ол бачча халыҥ кинигэни тобулу көтөн, бэс мешогун төлө тобулу көтөн, көхсүн дьөлө көтөн, түөһүн тылынан тахсан, биһи киһибит уҥа хаалаахтаабыт эбит. Били үрдээх түргэнник барбыттар. Инньэнэн буоллаҕына били колонналар маны хаалан хаалаллар, били бааһырбыттар. Ол онно буоллаҕына дьоппуоннар дьэ күннээбиттэр. Аҥардас киирэннэр ол били быһаҕынан олох ол бааһыра сытар дьоннору барыларын өлөттөөн хайаан. Киэһэ сөрүүн түһүүтэ хайаттан сиик түһэрибит. Ол сиик түстэҕинэ бааһырбыт дьоннор өйдөнөн кэлээхтээн көбүөхтүүллэр эбит. Ону дьон дьаҕылы олорон эрэ иэҕиннии олордоҕуна биир самурай Хамныы дьоннор барытын саабыланан кэрдэн иһэр киһи көтүтэн кэлбит дьон дьаҕылыга. Дьон дьаҕылы оруобуна уҥар кэмэ кэлэн уган баран, уган тиэрэ баран түһэн, ол киһи саабыланан муннун уонна уоһун таарыйбыт. Онон тыыннаах ордон хаалаахтаабыт биһи киһибит. Уонна үһүс күнүгэр санитардар буланнар Дьон Дьаҕылыны госпитальга киллэрэн эмтээннэр Дьон Дьаҕылы 1946 сыллаахха дьэ биирдэ дойдутугар Чурапчыга кэлэр. Онно кыайдыбыт диэн сэрии кэмигэр суруйбут хоһооннорун хоһооннорун хомуурунньугун 1946 сыллаахха кэлээт даҕаны издательствоҕа биэрэн таһааттаран сүрдээх үчүгэй хоһоон кинигэтин таһааттарбыта. Кыайдыбыт диэн кинигэ Саха литературатын историятын наһаа улахан суолталаах кинигэнэн буолар. Илиҥҥи иһиригэ кыттыбыт поэт киһи ити норуотугар биэрбит өйдөбүнньүгэ дии саныыбын. На борту линкора «Миссури» был подписан акт о капитуляции Японии. Под документом поставили свои подписи представители союзных держав. Балаҕан икки күнүгэр Иосиф Виссарионович Сталин бу сэрии туһунан этэригэр кини бу историческая справедливость диэн тылы туттан турар. Уонна кини 1904 сыллаахтан саҕалаан ол онно 18 сыллаахха интервенция да буоллун, 38 сыллаахха Хасан күөлгэ буолбут событиелар, Халкин Голга буолбут сэриилэри эмиэ ахтан турар. Бу сэрии туох түмүктэрдээх буолбутай? Бастатынан туран бу Сахалин аҥара урут Дьоппуоннар ылбыттара төннөрүллэн турар. Курильскай арыылар төннөрүллэн тураллар. Порт Артур диэн биһиги бу нуучча военная базата Советская база буолбут. Китайская восточная железная дорога диэн бу Россия туппут тимир суола эмиэ төннөрүллэн турар. Улахан суолтатын быһыттан бу Соҕуруу Илин Азияҕа доҕордуу судаарыстыбалар үөскээбиттэрэ, социалистскай судаарыстыба даже баар буолбуттара. Итиэннэ бу аан дойду үрдүгэр улахан судаарыстыба Кытай бу социализмы тутан уонна Россияҕа Советскай Союзка доҕордуу судаарыстыба буолбута улахан биһиэхэ көмө уонна күүс буолбута диэн этиэххэ наада. Ити үөрэтиллибэтэх сэрии быһыытынан биһи билинэбит. Манна оннооҕор ити хас киһи кыттыбытыттан саҕалаан ханна төһө элбэх киһи өлбүтэ, төһө элбэх киһи баарбыта үрдээх аҕыйах биһиэхэ сибидиэнньэ баар. Биһиги проекпыт бу Дьоппуон сэриитин үөрэтиигэ 2 тыһыынча 20 сыллаахха Сахалин арыытыгар экспедиция оҥорон турар. Бу Сахалин арыыта бу Дальний Востокка икки аан дойду сэриитэ буолбут бу сирдэрэ россияннара бааллар. Манна сылдьан ити захоронениеларга, воинскай мемориалларга сибэкки ууран, кинилэри сылдьан бу видеоҕа түһэрэн, путевые заметки таһааран биһиги бэйэбит көрөөччүлэрбитигэр уонна бу биһи проекпытын интэриэһиргээччилэргэ кэпсээн турабыт. Бу 2005 сылга Кыайыы 10 сылыгар биһи экспедициябыт проект быһыытынан киллэрдэ бу Кытайга сэрии буолбут сирдэринэн, эмиэ воинскай мемориалларынан, пааматынньыктарынан, музейдарынан Хайлар куораттан саҕалаан Харбинынан, Шиньянынан, Налянҥа итиэннэ Порт Артурга тиийэ экспедиция оҥорорго проектанныбыт. Ол хайдах барарын уонна аҕаланарытын туһунан инники биэриилэрбитигэр кэпсиэхпит диэн эрэннэрэбин. Бу Аҕа дойду сэриитин туһунан, итиэннэ бу Иккис аан дойду сэриитин туһунан элбэх художественнай да литературнай даҕаны айымньылар тахсан тураллар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр сахалар суруйааччыларын союһун председателэ Андросов Григорьевич сахалар дивизияларын туһунан хоһоонун сүрэхтэниитин быһа тардыытын тахсарын көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онно ууллубат хаарынан киртийбит сирэйдэрин суунан, ууллубут болгуонан уорустуйбут бодолорун дьиппинитэн, таптарбыт буулдьаларын кыларҕаччы тэбэнэн, ылбатах уордьаннарын килбэччи иилинэн, күн дьөһөгөй сардаҥаларыттан үөскээбит туус маҥан аттарын миинэннэр, тус хоту көтөр хаас үөрүн кэриэтэ тумустуу кэккэнэн, кырамуктарын кытаанах кырдьыгын кыйыраах тиийэн көмүскэспит, улуу дойдуларын уҕараабат көҥүлүн туһугар уохтаах хааннарын халаанныы тохпут, кыараҕас харахтаах, киэҥ көҕүстээх сахалар тимир дивизиялара ньыгыл полкаларга наарданан, бигэ батальоннарга бэрээдэктэнэн, Бүтэһик байҕал аһыы уутун амсайар туһугар аан дойдуну кымыстаах иһилтии дьалкытан көччүйэ көрүлүү түһэн баран киэҥ истиэптэр киириилэригэр төннөр Чыҥыс Хаан дьэбир түмэннэринии өссө төгүл сэриигэ аттаммыт кытылыгар, өссө төгүл кустаабыт сааскы дугдатыгар, өссө төгүл көлөһүнүн тохпут төрүт буоругар, Өссө төгүл киинэ түспүт өбүгэтин өтөҕөр Улуу Кыайыы кынатыгар уйдаран эргиллэр. Суураллыбыт өтөхтөр тиэргэннэригэр, сабыллыбыт сайылыктар ыырдарыгар, чыпчылҕан түгэнигэр уруккуну уһугуннаран, кылгас кэмҥэ ааспыт арыйа тардан, тыыннаахтарга, тыллыахтаахтарга нөрүөн нөргүөллэр. Улуу Кыайыы соргулаах ыһыаҕын ыһаллар. Оннуттан биэриибитигэр үгэс курдук биһиги эрэллээх партнербут Таастов Автодор үлэтин-хамнаһын туһунан кэрчиги киллэрбитин көҥүллээн. Мен дороганы көлөлү киирбитим диэн ыллыы-тоҕуллуу кэмигэр 91-92 ылларга бастаан дорожныйга туох крестьянское хаһаайыстыба тэриллэригэр онно үлэһит курдук киирбитим. Оттон ол кэнниттэн постояннай үлэҕэ сварщигынан ананан киирбитим. Оччолорго оттон доруобунай үлэтэ диэн уол тутуута, улахан тутуу, федеральнай суол тутуута дьэ күүскэ бара турар кэм этэ. Хаалламмыта ол онно автодор үлэлэһэн киирэн барбыттара. Томе сварщикка быһыытынан техниканы бииргэм өрөмүөннээн этэргэ дылы Сотка трактор гусеницатыгар тиийэ наплапкалаах хайаан үлэлээбиппит. Тэрилтэбэр оттон суол-иис хаалларбытым диэн бу гаражтары тутуспутум. Барыта варка үлэтэ систиэмэтин бүтүннүү оҥорбутум диэххэ кэриэтэ хочуолунай үлэтин восстановигынарга эмиэ бэйэм күүс-көмөм элбэх был. Онно пенсияҕа таххахпар дылы сварщигынан үлэлээбитим. Орох кэмнэргэ оһуопардаан да ылбытым. Тэрилтэм өссө даҕаны күүскэ айдаан чэчирии турарыгар баҕарабын.